Gríðarlegur fjöldi Íslendinga stundar líkamsrækt af einhverju tagi, en samt virðist svo vera sem þjóðin hafi aldrei verið þyngri en akkúrat nú og ekki ólíklegt að mataræði hafi eitthvað með það að gera. Við fengum kunnan íþróttakappa og næringarfræðing til að varpa ljósi á brennslu og mataræði. Steinar B. Aðalbjörnsson heiti ég og næringarfræðingur og í vísindahotnunni í dag þá ætlum við að skoða hvað það kostar að hreyfa okkur í hitaeiningatalið og hvað það er í mat. Og við ætlum að gera býsna skemmtilega tilraun og við höfum fengið hérna tilraunadýr, Sigurð Eggertsson, og hann ætlar að hlaupa fyrir okkur svolítið og hann ætlar að brenna hitaeiningum og svo sjáum við hvað það er mikið í mat, hitaeiningum og í mat, og ég held að það komi svolítið óvart. Já, Sigurður, þú varst að hlaupa og brenna alveg heilum hellinga hitaeiningum, rétt í kringum 1000 ef við reiknaðum þetta rétt. Hvernig leið þér? Bara ágætlega, það er miklu léttara svona hlaup í sjónvarpi, sko. Þetta klippið allt til. Þeir eru með 3 svona dýrindismáltíðir. Já, kannski ekki akkurat það sem við myndum velja sem íþróttamaður eða svo sem æfir vel og er að reyna að bæta sig, en þetta er samt sem áður mataræði fólks og einstaka sinnum er þetta sjálfsögðu í lagi, en þetta er svona máltíð sem maður verður að varast pínlítið að vera með ekki of oft, en þess að ef við kíkjum bara hérna á þessa máltíð, svo pítsuna, hún er nú reyndar svona skást þó að miður gott orð fari af pítsunni, að þá er í þessum 2 pítsusneiðum sem eru svona cirka 240 grömm samtals, 120 hvor, það eru svona cirka milli 550 og 600 hitaeiningar. Þú varst að eyða í kringum 1000 hitaeiningu, þannig að ég get fengið meira. Já, þú gæti fengið meira, en þannig ertu líka með kókglas og segjum að þú drekkir halvan lítra af kóki eða kóladrykk, að þá eru það svona cirka 220-30 hitaeiningar, þannig að þá ertu komið með hátt í 800 hitaeiningar ef við reiknum þetta saman, og þá fer það að vera býsna góð máltíð sem að kofvera þá í raun og veru hreyfinguna þína sem þú varst í áðan. En við megum ekki gleyma því, ég verð að koma að því að við erum að tala um þetta, að svona myndi ég náttúrulega aldrei mæla með sem næringarfræðingur að þú myndir borða eftir æfingu, en þess að á æfingunni, og sérstaklega erfið æfingunni sem varst á áðan, flott að fara 10 km á rétt undir 50 mínútur, virkilega gott, að þá þú brennir þar kolvetni, þú notar sérst kolvetni til þess að hreyfa þig, og það að bæta síðan á tankinn, á líkamann öðru heldur nú brennir, það sé þú brennir kolvetnum, en hérna er að mestu leyti fita. Það er svona eins og keyra á díselbíl til Akureyrar og fylla síðan á tankinn þar af bensín. Það virkar ekki. En svo förum við yfir í kjúklingabitana, þá ertu komin í svolítið juicy stuff, sko. Þá erum við að tala um að svona 3 bitar gætu verið bara þessir einir, og bara þá, þá myndir alltaf borða líka franskar og kókisósu og drekka kók með. Þá eru þessir bitar, þeir gætu verið að rokka svona milli 7 til 900 hitaeiningar. En þetta er ekkert upp í nös og ketti eftir 10 km. 3 bitar, hvað maður ekki það. Ég hef alltaf haldið að maður ætti að hakka í sig ykkur. Þetta var einmitt skammturinn eftir 10. Já, það er náttúrulega kannski eðlilegt að maður reyni að setja á tankinn svona cirka það sem maður, og kannski rúmlega það sem maður var að brenna, sko. En þá er það líka að vera á réttu formi, þannig að þú sért að setja inn í líkamann það sem þú varst að taka út á æfingunni. En hamborgarinn eins og hann er hérna og hérna með hamborgarsósu, þetta er alveg löðrandi hamborgarsósu, það er ekkert verið að spara, og svo kóktisósu með frönskonum, og þetta er orðið mjög ríflegt, þetta er alveg 1200-1300 hitaeiningar og það er orðið ansi mikið. Fyrir svona meðalmannin, þú náttúrulega brennir miklu, þú ert að æfa mikið, allan að þegar þú ert ekki meiddur. Þú brennir miklu, en fyrir svona meðalmannin eins og mig sem er kannski að brenna 2500 hitaeiningum á dag, þá séu það að þessi diskur, og reyndar þessi líka væri franskar og svona með þessu líka, þá er ég komið með helmingin af þeim hitaeiningum, af þeim mat sem ég þarf þann daginn, og það er bara í einni máltíð, sko. Og af hverju fitnar maður, eða svona almenningur, af hverju fitnar almenningur, af því hann borðar meira af hitaeiningum, meira mat heldur hann brennir í hreyfingu. Það er svona ákveðin gluggi eftir æfingar sem er mjög mikilvægt fyrir íþróttamenn að hafa í huga. Líkaminn er mjög góður í að taka upp, þar að segja frásóga úr matvælum í meltingarvegi, öll efnin sem hann þarf, strax eftir æfingu. Þannig að það er svona 30-60 mínútur eftir hverja æfingu og keppni eða leika eitthvað slíkt, að það er mjög mikilvægt að sinna næringunni, mjög góðri næringu. Þannig að það er mjög mikilvægt að hafa í huga að hvað þú ert að gera á æfingunni og síðan hvað þú gerir eftir æfingu. Þetta er sammála því?
Ég er mjög sammála öllu sem þú segir. Það ekki? Jú. Ég sé það, þú heldur áfram að éta. Já. Þú náttúrulega búin að setja þetta niður. Já, núna eftir smástund ég sammála. Ok. Já, smá eftir.